Komið sæl. Ég ætla að tala mjóbaksverkið við ykkur í dag. Vera með svona smá grunnfræðslu sem að gæti gagnast fólki sem að glímir við mjóbaksverki. Það er náttúrulega til alls konar vandamál sem að geta valdið mjóbaksverkjum og mjóbaksverkir eru mjög mismunandi. En hérna ætla ég samt frekar að fara yfir mjóbaksverki almennt og koma með ráð sem gætu gagnast fólki svona frekar almennt. Fyrst ætla ég aðeins að tala strúktúruna í bakinu og hérna erum við með hrygg og þið sjáið að hryggurinn hann er tengdur svo við mjaðmagrindina og svo erum við hérna með mjaðmir. Og af hverju minnist ég á mjaðmagrindina? Það er af því að hryggurinn, mjaðmirnar, mjaðmagrindin og þessi liður hérna á milli hryggsins og mjaðmagrindarinnar, þetta spilar allt gífurlega mikið saman, rifbeinin líka og svo eru vöðvar hérna allt í kring sem að vinna mjög mikið saman, bæði við spennustjórnun á kviðarholinu sem að styður við hrygginn, líka bara einfaldlega við að hreyfa hrygginn, við að styðja við hann og þetta er mjög flókið svæði. Það sem við sjáum hérna er í raun og veru bara beinbyggingin og við sjáum við erum mjög óvenju mörg bein á þessu svæði líkamans. Við erum með marga liði, við erum með taugar sem að koma út úr hryggjasúlunni, við erum með liðþófa hérna á milli og þessi einstaklingur er líka meira sem brjósklos, þannig kannski útbungun, líklega samt brjósklos. Þannig það er alls konar sem er í gangi hérna í hryggnum og það er mjög margt sem að getur verið að valda verkjunum og síðan getur bara líka vel verið að enginn af þessum strúktúrum hérna sé að valda verkjunum. Og það er það sem er svo flókið við mjóbakið og það er ástæðan fyrir því að í sjúkraþjálfun þá er ekkert endilega mælt með því að pæla of mikið í strúktúrnum nema þá kannski til þess að vita, heyrðu, gæti verið að það sé að koma einhverjar varanlegar skemmdir eða eitthvað þannig, þá vil ég alltaf láta tjekka strax á því. En annars þá getur bara verið svo margt í gangi og það er til dæmis talað í klínísku leiðbeiningunum hálsverki að ef við erum sjúkraþjálfarar þá viljum við helst bara ekkert vera að pæla í er það brjósklos eða er þetta þrenging á göngunum sem taugarnar koma út úr hryggnum eða er þetta út af einhverju væruvöðvatóknun eða eitthvað þannig. Og málið er að það eru langflestir með einhver vandamál sem sjást á myndgreiningum, sérstaklega ef við tökum segulómun af bakinu á fólki þá getum við séð alls konar á myndunum bara hjá meira og minna öllum og það er til dæmis búið að gera helling á rannsóknum. Ein af þeim tók til dæmis segulómun af mjóbaki hjá einstaklingum sem hefðu aldrei verið með verki bara á mjög breiðu aldursbili og það var bara mjög mikið af fólki og meira að segja eins og í eldri aldurshópunum þá var jafnvel alltaf 90% af fólkinu sem hafði aldrei fundið fyrir bakverkjum sem voru með brjósklos eitthvað staðar. Og hvað segir þetta okkur? Þetta segir okkur ekki að brjósklos geti ekki valdið verkjum í bakinu. Þetta segir okkur ekki að einhver aðrir hlutir geti ekki valdið verkjum í bakinu. Heldur segir þetta okkur að við séum með þessar svona
breytingar sem sjást á myndum, það þýðir ekki að við þurfum að finna fyrir því og það þýðir líka að oft er hægt að vera með þessar breytingar án þess að finna fyrir því. Þannig þess vegna þurfum við alltaf aðeins að hugsa betur. Við megum ekki bara hoppa strax á það og segja, heyrðu, þessar myndgreiningar skipta engu máli. Við þurfum líka að passa okkur að hugsa ekki myndgreiningin segir af hverju mér líður illa í bakinu. Heldur þurfum við að gera okkur grein fyrir því og getur kannski gefið einhverja útskýringu en getur líka bara vel verið að hún sé ekki að segja manni neitt. Og þess vegna er ekkert endilega mælt með því að fara í myndgreiningar nema það myndi breyta meðferð eða þá ef við höfum grun að það gæti verið eitthvað að gerast sem gæti valdið varanlegum skaða sem þyrfti þá bara strax að grípa inn í með skurðaðgerð eða einhver þannig löguðu. En það sem ég ætla þá frekar að tala er bara svona almennir hlutir sem að við viljum pæla í þegar kemur að mjóbakinu hjá fólki og einn af þessum hlutum myndgreiningarnar og strúktúrarnir sem ég var að tala áðan. En annar hlutur sem að koma kannski betur og betur ljós núna mjög mikilvægur að við viljum pæla í því til dæmis hvernig stöðugleikinn í hólnum og þá sérstaklega kviðnum og mjóbakinu. En ef við skoðum hrygginn okkar aftur þá erum við með grindabotninn, við erum með kviðvöðvana og svo erum við með djúpu bakvöðvana sem að mynda veggina á kviðarholinu, bindina líka. Og ef að það eitthvað vesen með spennuna eða kraftinn í þessum vöðvum, þá fær bakið ekki alveg jafn mikinn stuðning og maður vill fá og það getur alveg ýtt undir bakverkina ef að þeir koma út frá því að það vanti stöðugleika í bakinu. Ef að þeir koma ekki út frá því að það vanti stöðugleika þá hjálpar það hins vegar ekkert að pæla í þessu og þess vegna virkar ekki gamla ráðleggingin að draga naflann inn hjá öllum sem að glíma við bakverki en hún getur alveg virkað hjá einhverjum. Og eins æfingar eins og McGill Big 3 sem að eru æfingar sem ganga út á stöðugleika í kviðarholinu og mjóbakinu. Þær virka ekkert fyrir alla en þær virka fyrir suma af því að þetta eru æfingar fyrir fólk sem að glíma við óstöðugleika vandamál. Annað sem skiptir rosalega miklu máli einmitt að pæla ekki bara í bakinu sjálfu, heldur pæla í mjaðmasvæðinu, pæla náttúrulega í styrkunum á vöðvunum, til dæmis rassvöðvarnir. Við erum með hliðarrassvöðvar sem liggja hérna sem að eru gífurlega mikilvægir fyrir mjóbakið. Við viljum pæla í liðleikanum, við viljum pæla í styrkunum, bara alls konar varðandi mjaðmir, grindabotn, brjóstbakið. En við þurfum líka að passa okkur á því að gleyma ekki mjóbakinu sjálfu. Og mjóbakið sjálft, það bæði með yfirborðsvöðvunum sem að sjá stóru hreyfingarnar og það mjög gott að pæla í styrkja þá. Svo erum við þá hjá þessum yfirborðsvöðvum, þá erum við með himnu, sterka himnu sem að styður við bakið. Þetta heitir thoracolumbalfascian og málið að það eru hinir og þessi vöðvar sem festast á hana, til dæmis latissimus dorsi sem eru vængjavöðvarnir hérna undir höndunum sem sjáum að toga hendunum niður og þess vegna viljum við styrkja rassvöðvana, hliðarrassvöðvana, latissimus dorsi vöðva, jafnvel þríhyrningsvöðvan, allir þessar stóru vöðva til þess að styrkja thoracolumbalfasciuna. En þegar við förum dýpara þá erum við með
vöðva sem liggja hérna meðfram öllum hryggnum sem sjáum að betta bakið og við viljum alls ekki gleyma þeim og það er mjög oft sem að þeir gleymast af því að við erum með alla þessa hryggjarliði og þeir eiga alveg að vera hreyfanlegir. Bakið er ekki eitt bein, heldur er þetta 32 hryggjarliðir og það er ástæða fyrir því. Þannig við viljum vera hreyfanleg. Og svo erum við með djúpa vöðva, enn dýpri, sem að sjá að reyna að halda því stöðugu. Og þá erum við kannski með bara vöðva á milli 1 eða 2 hryggjarliða og þetta eru vöðvar sem eru mjög góðir úthaldsvöðvar og góðir fyrir að halda líkamsstöðunni. En við þurfum að pæla í öllum þessum vöðvum. Eins viljum við pæla í vöðvum sem eru hérna djúpir, hafa áhrif á mjaðmahreyfinguna, pæla í þindinni, vöðvum hérna sem að sjá hliðarhreyfingu í bakinu, bara pæla í öllum vöðvum í kring. En næst ætla ég að tala síðan við ykkur flokkun bakverkja og þetta er úr gömlum klínískum leiðbeiningum og þessi flokkun er ekki inn í klínísku leiðbeiningunum lengur sem að sjúkraþjálfarar vinna eftir. En mér finnst þessi flokkun samt mjög góð af því að hún segir okkur svo mikið í raun og veru hvað er í gangi. Við erum með bráða, meðalbráða og langvinna verki og það er yfirleitt talað bráðaverki sem verki sem að hafa verið í meira en 3 sólarhringa, meðalbráða sem verki sem hafa verið frá 3 sólarhringum upp í 3 mánuði og langvinna verki sem að hafa verið lengur en 3 mánuði og ástæðan fyrir við flokkum þetta svona er af því að þegar við höfum verið með verki lengur þá fer heilinn alltaf að spila meira og meiri þátt í því hvernig við finnum fyrir verkjunum með svokallaðri miðlægri næmingu og þess vegna þurfum við að vinna meira og meira með verkja upplifun eftir því sem við höfum verið lengur með verkina. En þó að við skiptum til dæmis á meðalbráðum og langvinnum verkjum eftir 3 mánuði og þýðir það ekki þannig að bara akkúrat þegar við förum á 3 mánuði þá séum við hætt að pæla í því sem við pældum í meðalbráðuverkjunum og þá erum við bara komin með langvinna verki. Þetta er ekki tröppuganga, heldur er þetta meira brekka. Og ég ætla að tala þessa flokkun bakverkja sem var í þessum klínísku leiðbeiningum og segja í leiðinni hvað þetta þýðir fyrir okkur, hvað við viljum pæla í. Við erum með bráða og meðalbráða mjóbaksverki með hreyfiskerðingu og það segir sig sjálft að hérna erum við verki þar sem að bakið það hreyfist ekki almennilega og hvað viljum við þá gera? Við viljum yfirleitt ná að liðka. Við erum með bráða, meðalbráða og langvinna mjóbaksverki með skertri hreyfistjórnun. Hvað viljum við þá gera? Bæta hreyfistjórnunina. Við erum með bráða mjóbaksverki með skyldum verkiganglim. Þetta er kannski svona óskýrasti flokkurinn og þessi flokkur er svona verki sem eru í mjóbakinu og maður fær einhverja svona verki í mjaðmasvæði, raskinnina, eitthvað þannig en þetta er ekki típisku leiðniverkinni sem fara niður fótinn. Og það var ekkert talað svakalega mikið þennan flokk í þessum klínísku leiðbeiningum, þannig ég ætla ekkert að fara svakalega djúpt í þetta, en það er gott bara að vita af því að þetta sé til. Svo erum við með bráða, meðalbráða og langvinna mjóbaksverki með leiðniverk og þá erum við oft komin með einhvers konar
taugaertingu þar sem taugarnar fara út úr hryggjarsúlunni og síðan fara þessar taugar niður fótleggina og þá fáum við oft leiðniverki niður í fætur. Og það er þá út af ertingunni sem að verður í mjóbakinu. Og þá gengur meðferðin oft fyrst út á að reyna að minnka leiðniverkina og svo þegar að leiðniverkin eru orðnir minni að losna við bakverkin. Svo erum við með bráð og meðalbráða mjóbaksverki með skyldum vitsmunalegum eða geðrænum hneigðum. Mjög fallegt nafn á verkjavandamáli. Það sem að þetta þýðir er að ef að maður er með svona verki þá er maður með verki en maður hefur rosalega miklar áhyggjur af verkjunum og það hefur heilmikil áhrif á verkupplifunina og til dæmis ef maður hefur óhóflegar áhyggjur af verkjunum þá getur vel verið að maður finni meira til, maður fer að draga sig til hlés og það veldur því að verkinu verði jafnvel verri, maður gerir ekki það sem maður getur gert til þess að líða betur. Svo líka náttúrulega það að maður getur farið að finna fyrir alls konar verkjum út af því að það er í raun og veru alltaf þannig að það er heilinn sem að lætur okkur finna fyrir verkjum sama hvaða vandamál við erum að glíma við. Það er ekki skemmd í vefjum sem lætur okkur finna fyrir verkjum, heldur fáum við skilaboð héðan og þaðan úr líkamanum sem að heilinn svo sorterar og svo þarf heilinn alltaf að ákveða á ég að láta þið finna fyrir verkjum hérna eða á ég að láta þið finna fyrir verkjum þarna eða á ég bara að sleppa því og við erum alltaf að fá alls konar boð héðan og þaðan alls konar litlar skemmdir eða eitthvað skrítið og heilinn bara flokkar það út. En þegar maður fer að hafa meira áhyggjur af svæði þá flokkar hann ekki jafn mikið út. Einnig getur hann láta mann finna fyrir verkjum til þess að koma í veg fyrir að maður gerir eitthvað ákveðnar hreyfingar eitthvað þannig að því að heilinn heldur að það myndi skemma eitthvað og þetta getur orðið stórt vandamál sérstaklega með þessa verki þar sem að fólk er rosalega hrætt við verkina eða ef fólk hefur lengi verið með verki þá fer heilinn að þjálfast í að eiga að vera með verki og það fer að mynda taugabrautir það að þegar við gerum ákveðnar hreyfingar þá eigum við að finna fyrir verkjum og þess vegna skiptir svo miklu máli að ná að flokka í langvinna eða meðalbráða verki. En málið samt og það sem skiptir mjög miklu máli að gera sér grein fyrir er að ég er ekki að segja að verkinir séu ekki raunverulegir eða fólk sé bara að ímynda sér verkina, heldur að segja að verkir eru raun og veru bara eins og tilfinning og heilinn er að reyna að segja ykkur eitthvað ákveðið og ef við vinnum með verki út frá því þá getum við haft meiri áhrif á verkina og þá náum við betri skilning á verkjunum sjálfum. Það getur samt alveg vel verið að sé eitthvað í gangi í bakinu sem þarf að vinna með, algjörlega. Og meira segja þegar við erum að glíma við mjög mikla svokallaða miðlæga næmingu sem þetta þegar að heilinn fer rosalega mikið að venda okkur og láta okkur finna fyrir verkjum við eitthvað sem er ekki neitt vefjaskaði. En þá skiptir samt mjög miklu máli að vita af þessu með heilann. Svo erum við með langvinna mjóbaksverki með skyldum almennum verkjum og það er í raun og veru þegar við erum með svona almenn verkjavandamál og fáum mjóbaksverki ofan í það þá flokkum við það í þennan flokk. Það getur vel verið alls konar gigtasjúkdómar eins og psoriasisgigt, það getur verið verkjasjúkdómar eins og vefjagigt, þetta getur verið tengt til dæmis MS, ef fólk er með MS taugaverki og fær líka mjóbaksverki. Þannig þetta er mjög
víður flokkur en þarna skiptir rosalegu máli að gera sér grein fyrir því hve mikið heilinn spilar inn í verki og upplifun. Og það sem ég ætla síðan að gera núna er ég ætla að bara fara yfir nokkrar fínar æfingar sem að fólk getur gert ef það vill til þess að vinna aðeins með mjóbaksverkina sína og ætla ég aðeins að græna svona. Mjög algeng góð æfing er einfaldlega að búa fettu og krippu á mjóbakið. Hérna erum við að liðka bakið til. Ef að við fáum verkið við þetta þá viljum við bara rétt snerta á verknum, ætlum ekki að pína okkur í gegnum verkin. Af því að við erum að vinna með heilan líka og ef við forðumst alveg verkina þá erum við að kenna heilanum að við eigum að forðast þá. Ef að við pínum okkur í gegnum þá heldur heilinn að við séum að gera eitthvað mjög slæmt, þannig hann lætur okkur finna fyrir meiri verkjum. En ef við rétt snertum á þeim aftur og aftur og aftur og heilinn fattar þetta er í lagi, þá minnka verkinni og við þurfum að geta gert meira. Þannig að það getur verið gott að vera duglegur að gera þessi hérna og eins setja rassinn hérna hælum til þess að liðka beygju og réttu í bakinu. Jafnvel gera svona hliðarbeygju bara aðeins til þess að ná aukinni liðkun í bakið. Og getur líka verið mjög sniðugt að liðka mjaðmirnar og þá getum við til dæmis setið farið hérna fætuna til hliðar. Við getum verið á 4 fótum, tekið hérna hringi fram, hringi aftur, jafnvel farið hérna aðeins aftur á bak. Við getum staðið. Hreyft okkur hérna til hliðar, hreyft okkur fram og aftur, jafnvel tekið hringi. Alltaf sömu reglunar, allt í lagi að snerta á verknum, ekki pína okkur í gegnum hann og eins allt í lagi að beygja sig hérna fram, beygja sig til hliðar. Við getum snúið upp á okkur. Ég mæli samt með því ef við snúum upp á okkur að við gerum það helst sitjandi af því að snúningsæfingar þær eru aðallega að liðka brjóstbakið og við snúum svo mikið á mjaðmirnar ef við erum standandi. Og þá sérstaklega að sitja þar sem að mjaðmirnar eru í beygju af því þá líka læsu aðeins mjóbakinu. Það er ekki mikill snúningur sem gerist í mjóbakinu en snúningur í mjóbakinu ef maður er sérstaklega með leiðniverki getur oft gert verkin aðeins verri. Þannig að það er bara gott að vita af því en getið snúið ykkur og fáið ekki verri verki þá bara að gera það. Síðan viljum við svona alla jafna pæla í mjóbaksvöðunum okkar sjálfum og ég ætla að tala við ykkur nokkrar æfingar sem finnst yfirleitt mjög góðar. Það er hérna, þetta er algjör grunnæfing, vera á 4 fótum, setja upp hendi á öðrum fæti, á annarri hendi og hinn fótinn upp og halda bara stöðunni. Hérna viljum við halda mjóbakinu beinu, passa okkur að halla okkur ekki til hliðana. Getur vel verið sniðugt að hafa eitthvað á bakinu sem að myndi rúlla af og svo getum við þá haldið stöðunni í kannski svona 15 til 45 sekúndur. Þegar við erum byrjuð að geta haldið í 45 sekúndur án þess að verkin eru aukist mikið eða þá án þess að við verðum alveg búin á því, þá getum við farið að taka æfingu þar sem við hreyfum hérna upp
okkur kannski að taka 10-15 á hlið. Alltaf reyna að halda mjóbakinu stöðugu. Svo getum við líka reynt taka æfingu þar sem að við erum með mjaðmirnar hérna á einhverju, lyftum fótunum upp, höldum. Ef við viljum gera hann auðveldari, þá förum við betur upp á það sem að við liggjum á. Ef við viljum gera hann erfiðari, þá förum við lengra niður. Þetta er svona næsta skref á eftir fjórfóta lyfta henda á móti fæti æfingunum. Og svo þegar það fer að verða auðvelt, þá myndum við liggja hérna hinum megin, halda okkur uppi, jafnvel vera með mjaðmirnar fram að ef við erum með eitthvað sem við getum haldið okkur. Og þegar það fer að vera auðvelt í svona hálfa mínútu, þá myndum við vilja taka hérna betur. Þannig við viljum alltaf stigna æfingarnar, gera þær erfiðari og erfiðari. Og í raun og veru eru bakvöðvarnir mikilvægu stöðvarnir fyrir mjóbakið. Hérna sömu reglur sem liðkunnaræfingarnar, við ætlum ekki að dýna okkur í gegnum þetta allt í lagi snerta á verkjunum. Við ætlum ekki að forðast þá algjörlega, en ef það er að verða verri og verri eða líður á, eða við verðum verri daginn eftir, eða finnum mjög mikið til, þá erum við að gera of mikið. Svo er gott að vinna með kviðvöðvana, sérstaklega einhvers konar æfingar þar sem að við erum að halda mjóbakinu í jörðinni og hreyfa fæturnar, þannig við höldum spennu í kviðnum á meðan eitthvað gerist. Hérna til dæmis ein slík æfing. Ég ætla ekki að fara nákvæmlega í gegnum stignun á svona æfingum. Getum verið með, svo er það æfingar þar sem að maður liggur. Þessi er að vinna með hliðarrassvöðvana, til dæmis þar sem maður liggur á hliðinni, hérna vísa niður, mjöðminn er í réttu, svo lyftum við hérna upp. Eða þá skeljaæfingin hérna, hliðarskrið með teygjur, önnur svona æfing. Svo viljum við vinna með stóra rassvöðvan. Þá getur verið sniðugt að liggja á bakinu, lyfta rassinum upp. Ef við fáum verki við þetta, þá getur við sniðugt að velta mjaðmagrindinni aftur á bak og svo fara upp. Þá fær maður oft minni verki, því oft verður fólk verkjað þegar að það er með fett á bakinu og fer upp. Ef þetta verður of auðvelt, þá getur við gert þetta á öðrum fæti, bætt við smá þyngdum. Önnur góð æfing er einfaldlega hnébeygjur eða standa upp og setjast. Þá vinnum við með rassvöðvana, lærin og svo eitt sem gleymist mjög oft, það er að æfa vöðvana í síðunum og þá getur verið sniðugt að halda á einhverju þungu. Ímyndum okkur að þessi túspenni sé lóð, taka hér. Þetta getur alveg verið frekar grimm æfing til að byrja með lóði. Þá getum við gert annarkvort án þyngdar eða þess vegna haldið á þyngd og bara haldið stöðunni. Það er nefnilega þægilegra fyrir vöðva að halda stöðu og vinna í því sem við köllum ísómetrísk vöðvavinna en að vinna koncentrískt og excentrískt, sem er það þegar við erum að gera hreyfinguna. Og svo eins ein æfing viðbót sem ég ætla að sýna ykkur sem er mjög góð og það er hliðarplankinn. Þá viljum við vera með beina línu á líkamanum. Ég ætla að sýna ykkur hérna komin út af. Bein lína líkamanum, ekki beygja okkur í mjöðmunum. Ef þetta er of erfitt, byrjum við bara á hnjánum. Ef það er of erfitt, þá byrjum við með upphækkun undir höndunum. Og því
láréttari sem við verðum, því erfiðara verður þetta. Og með þessu erum við að vinna með alla vöðva í kringum mjóbakið. Og svo ef maður er með mikla mjóbaksverki þá getur verið gott að kunna aðferðir til þess að reyna að létta á bakinu. Ef maður er með mikla leiðniverki niður í fætur þá getur verið gott að setja kaldan bakstur á mjóbakið. Ég mæli með því að hafa handklæðið eitthvað á milli bakstursins og mjóbaksins svo við förum ekki að fá kalsár. Og þá viljum við vera með baksturinn í svona 10-15 mínútur. Fyrst ef við finna fyrir kulda og verkjum, svo dofnum við. Ef við förum að finna fyrir verkjum aftur eftir að við dofnum, þá myndum við vilja taka kuldan af. Annað, nuddboltinn, mjög mikill aðdáandi. Þá getum við notað nuddboltann upp við vegg. Bæði hérna á bakið sjálft, eins á þessar hliðarrassu, það er rassvöðvana. Við þurfum ekkert að hafa áhyggjur af því að vera að skemma neitt. Finnum okkur bara hérna upp niður til hliðana. Ef við finnum eitthvað sérstaklega auman punkt, þá getum við haldið þar. Ég mæli ekkert endilega með því að vera eitthvað mikið að hanga. Nema þið séu búin að vera að tala við sjúkraþjálfara um það, af því það getur við frekar mikið álag á bakið. Eða þá ef það eru bara með eitthvað svona smá óþægindi þá getur það verið allt í lagi, en þá viljum við kannski byrja einmitt á því að hanga án þess að hanga alveg, heldur hafa smá þunga í fótunum og bara létta aðeins á bakinu. En þetta er svona hlutur sem getur alveg hjálpað manni. Sérstaklega ef maður er að glíma við leiðniverki, en að sama skapi þá hef ég alveg tekið eftir því að fólk verður oft alveg, það er ekki alveg sömu, það sama út úr því eins og það myndi vilja. Eins ef maður finnur fyrir mikil þreytutilfinningu alltaf í bakinu, getur verið gott að nudda það. Eins setja heitan bakstur, fara í sund, nota nuddið í heitu pottunum. Það eru alls konar aðferðir og ef þið viljið læra aðeins meira mjóbaksverki þá getið þið farið inn á geðþjálfun.is og endilega tekkið á sjúkraþjálfun námskeiðinu þar og þá getið þið farið yfir alla grunnfræðsluna og farið síðan annaðhvort yfir bara öll möguleg líkamsvæði eða farið í gegnum mjóbaksverkjafræðsluna. Mæli samt ekki með að fara í gegnum mjóbaksverkjafræðsluna án þess að fara í gegnum allt hitt. Án þess að fara í gegnum allan grunninn. Hún byggir rosalega mikið á því að þið skiljið það sem ég er búin að tala í fyrri myndböndum. Og ef þið eru með eitthvað spurningar þá getið þið endilega sett þær í athugasemdir við þetta myndband og ég skal gera mitt besta að reyna að svara. Ég er ekki búin að ákveða hvað ég mun tala í næstu viku, en það verður eitthvað gott myndband nú næstu viku og ég bara